Sanjin Thakla Khom Amasan Athupite Civil Services Examination Kumsang Nila Somni Result Kigendok na Atsun Manipur Apatmi Pagupang Chief Minister N. Biren in Kipakpina Thupo KMC Lam Kima September Tarik Somle Thum Ni Traka Meithal Kikap le driver loot ball a ginmo umte KNF Kedar Pali Kampopi Police Idman PLA te ki phudok kum somli le thum tinna to kiton a mongkhang lambi le okram chuthi ka ala ki koi bomb pani police bomb disposal squad ten la dokin khatchu boina lawin defuse ballin khatchu awaching keirau apok sakahi Vahui TV Vaiphei News and Tutezo si NIANGDOIKIM in Chibai ka humbuk hi. Sanjin Thakla Khom Akim Zon and Khom hitiu. Union Public Service Commission in Alalak Civil Services Examination Kumsang Nila Somni Pondo na Zani Aumdung Zui in Manipur Apat Candidate Pagupten Lotin na Amu hi. Manipur Chief Minister N. Biren in Kipakpina Thu Apung hi. Candidate Loting Techo Ahiule Uripok Panchai Lekai Apat Thodam Somorendro Le Prema Bati te chapa Parishit Thodam 60 rank a Kakching supermarket ta Waikhom Tombi le Waikhom Ongbi Radhamani te Chanu Waikhom Naidia 180 rank a Heirang Oithong Nauria Pakhang Lakpa Lekai apat Heikruzam Naba Kumar le Ibe Mute chapa Heikruzam Prasanjit 578 rank a Kakching Paji Lekai ke Thil Macha Pari nga Shetri Mayum Deben le Naurim Prabha Rani Te Chanu KSH DP Chanu 621 rank a Chochanpur Tuibo nga Zam Khomang Haukip le Nem Haithing Haukip Te Chanu Hat Sing Hoi Haukip 673 rank a le Lorembam Nelson in rank 757 na ala panguhi IAS, IFS, IPS Central Services Group A le Central Services Group B a appointment pick ding in candidate Zasagi la songgub le khatte Zani UPSC in recommend ala bol ahi. Kampopi District ka SP Karthik Maladi Malatnan 38 Assam Rifles Intelligence Agency le Kampopi District Police Pan Khomna in Zani Zandak Gate le Kimvel in Gopi Bung Village Gam la ka operation abol now in Mangkholam Kipgen Kiti Mi Khat Malatna SO apang lo KNF Group Mi Pali Mat Alahi Police apat thu ki mudung zui in mata te chupi khotha part 2 apat hen pilal haukip Roni kumsom leko West Selsi kho apat Mangolal Kipgen kumsom leko Bongbal Kholin apat Let Milun Kipgen kumsom leko West Selsi kho apat Lalkho Hau Kipgen kumsom nilali te hiu Mata te patin country made 9mm pistol pani magazine pakhat le kikap theinalai achang pali tomat khom a hiu Thodon na anei zonaw apatin Mangolal Kipgen kitipa hin achita September tarik somle thum akhan KMC lam kim a Tata truck khatapat meithal akap khumule cheng sangli hunam a alak thu he do a hi Danin alakhak hita Galguk Ball People's Liberation Army PLA te somli le thum veina ki phudo na to kiton in tuni zan khangnung in Imphal East a Irilbung PS Hope Sung Khongman Zone 5 Okram Chuthek le Khongman Zone 3 Mongkhang Lampi ki sukto na a bom khatkoi alahi Manipur Police Bomb Detection and Disposal Squad BDDS Team 10 Sukhil Ball Hill umlaw in ala supo ko hi Police apat Sanjin he dung zui in tuni zan khang dak som le ni le minute som ni pel nung in Irilbung Police Team Patrol Duty achi naw a Khongman Zone 5 Okram Chuthek le Khongman Zone 3 Maung Khang Lampi ki sukto na a Rongsan ak si to bom hiding a ginmo tak khat ginmo ato kha zikun Manipur Police BDDS Squad Team te to go in ala saku hi chun Okram Chuthi ka kimuthil ginmo chu
kilo thumagik remote control improvised explosive device RCIED alahi ahi zithil jujingka lamdak thum le minute som thum vel hunin suk hil bol hil lo in diffuse bol alahi zo in awa tanglam in podokin bom jujingka lamda guble minute som ni lenga vel in sukmang alahi langkhat lamin BDDS team tema mama in khongman zone 3 mongkhang lampi akimu ginmo thil chu etchilna nei zo in dismantle ball zo in bom alem alahi hun chi da ka somni le li sunga India ami noi som sagi le khat sangli le som nga le khat covid dam doi ki kap do to kiton in covid dam doi ki kap dok zat alenga ki gom in mi viable si som gate le li awaltai aleng in mi viable si songu noi som ni le li sang som ni le nga zani som sagi le khat dam doi ki kap do ahi dam doi ki kap do na ahin viable si som li le guk noi som nga le sagi sang li zaguk le som li le sagi in ama sagol khat in ki kap in chule viable si som le thum noi som guk le sagi sang som ni zaguk som ni le li ahi gol ni na in damdoi ki kap te ahi uti akigen hi somle ni veina Manipur Legislative Assembly ki tel na dinga Shetrigao Assembly Constituency apat Manipur apat National People's Party apat te ding a kising sa Sheikh Nurul Hassan in constituency sunga mi banglo te ki ngapi ding dol sum tuni apat ahop dona alane hi ama sa pending in tuni anena achun constituency sunga polling station somle sagi mi banglo mi somle li taking in thakata amuding dol u cheng sang khat chit pik dona alane hi top khongnang makhong shetri awang leikai a Sheikh Nurul Hassan in mun a ahun matna achun Nurul Hassan in tu chung kitelna apat teltina chun constituency sunga mi banglo te mai tai taka hin ho aneina ding on disabled te ading school khat constituency a ki koi ding a hi Ketrigao na si for the tungan wa sarkar na subida kaya ma di pibi to ba to hai ba subida sing ase chap chama phangabra ke de phangdia physically challenged differently able chinino sing sina phangpham thopa hak sing miyoi brahma hoina phangdia like-minded group LMG Manipurin agam sunga hak sagen theitok te ding somdolna api ko sutzopna in somni leli veina panpina pi na chatuni patsoi assembly constituency sung ho pa tira sadok pam leikaya loitong bam ranjit in sung mi taking in cheng sanggit panpina in alapiu hi somdolna pi na hun achun group secretary sorok haibam ojitin again na achun eyumi hingte kikal in khatle khat apoi mona mun akipan pito a poi modan lege na hi na achun LMG Secretary Sorok Haibam Ojit, Treasurer Sanjoy Chongtham, Assistant Secretary Ningombam Rani Bala Leimale, LMG adinga member dangten le aopu ahi. Manipur ta leibiriba mayamna aikoi rajniti ga khuba miyeng dharma ga khuba miyeng jati ga khuba miyeng na awaba tarba sing ase lilagum kumhaigum yengduna leithopagi chanabise mangal laji aikoi miyoi bani mateng pangbada ai kanaba khara phangani khalaga mateng pangwi thabukse masi tawbiganu Heirok Assembly Constituency sunga masanga apuitu masa moirang thim okendro hun khata MLA alahi lai in lilong area a ama escort 10 agari a meithal kap sakin ambush a ball 18 zi huna gamvaipote Z security demand ala ball leader a hitin zi constituency MLA thokchom radesham ngona ne Zithu Hizani BJP Heirok Mandal Chule BJYM Heirok Mandal te kigom in constituency sunga nongpok sekmaya nesa ground na kimang Congress chule party dang apat athak ahung lut mi sangni jasagi somthum lenga vaidon na kin khata MLA Radesham in again hi kin gun achun MLA Radesham na high in constituency ahin hun masa Congress chule party dangte vote alapi mi te bangzar ahem BJP a ahung pang tuting ahin akigom in mi sangni jasagi somthum lenga ahitai azat le alis Congress 10 enka atiu chun le et thezing ahi alang khatlam in Congress party BJP apat mi sang khat jasagi lam high in Congress a ahung lut ui ati teu list
podok theidim utin Emily Radishamin again na achun thudot abol hi ideology da philosophy da seva hi sangathan mi gi seva tawa mi sikpi masa sang yeli ba asa put yeli se mi gi mateng bang ma awana yeng ba adu laitala ra yeng bir ga mi gi seva taw do madu na akoi organize taw do seva taw ka mi ni sira ka do da no BJP gi warner lebi ko mayam sira mayam yawana ubi da mayam seva taw ro da gi ngasi BJP da tat ta na yawsin la ko na matang yawsin la ko na Congress ki MLA kun nipan kawai manungda tara taru khatanga yore loy ma me Congress Khangabok Assembly Constituency sunga Wangbalte Senior Citizen Home tek sete kinga BJP Manipur Pradesh President A Sharda Devi le BJP Manipur Pradesh Vice President Alahi Thokchom Jadumani Puihoina Noi in Negla Donding Thilte Hopdona ane utokiton in Home umdan et thakna ane yohi India Prime Minister Narendra Modi pinsam akum som sagi le khatveina ahun huna aman kum som ni sungmi pite adinga na sem ahina to kitona ahun amat naw a seva or samarpan abhiyan te panlak na le hi BJP khangabok mandal ten kin gon alabol naw achun thokchom judamani chun hitin again hi Prime Minister Narendra Modi in tek si hung hita inu ipate ole kuma a enkol tuding nei talote kinga pik zo kham nek la don ding pi hung ka hi again zelna achun home tek sete hun atak sap u bangkim hung ki en thazing ding a hi zi hun amat naw akipatin all age home chungchang BJP Manipur Pradesh President A Sharda Devi in et thakna ane zo in hiti hin again hi BJP hin election hun beb hilo in hundang dang in le mi pi na semin akichi thazel hi mi gen theiku ma pan pi tu ding nei lo te pan pi in akichi thazel a hi zi to kiton in tunin le zi mun a hin hung in nekla don ding vante ki hung home a hi Manipur gam op tu Chief Minister N Biren in le anu le pa te chung a eng seat ball te chung a nasatak in hung ki en thading a hi ti in a hi ti ati tin again a hi State o hi Congress te vai homna ala hile khanto na ding a na septhil bol na lam ing khangto tamama ding I hiuti in Wangjing tin tha Assembly Constituency a Congress a hungding Minister le ala hi khasa moirang thim hemanta chun again hi Z2 hi Wangjing tin tha Assembly Constituency sunga sanga yumpham Mairen khulte polling station 34/8 BJP workers ala hi hemanta chun in kon somlenga Congress party ahung lut u loblut ni a again hi Mairen khul achun amat naw achun moirang thim hemanta chun BJP gen optu BJP gam optu ten go to hills chule go to village tin alachi thau a bangmalo in mi pi te sumle pai asumang uitin again hi gam Vaipoten Muslim community te a e danu hi lungkim a umpoi minority te khanto na ding thil gonzo si bol lo in a umtai BJP hi Muslim minority te to kitok lo party khat a hi ti Congress party a hunglut thak workers ten again o hi Manipur te puari hi ven bit tup na zika alaki phu Bishnupur district kumbi a poirei kumho khorjei lu PKKL ten kumni a hungtin na hun o ipugi mi sing na sing wapung kiti le khabu khat zani khan athil so oi kumho khorjei lup in agun o lining tho ishing chai bi thil kumbi a alabol naw achun president PKKL kumbi W Uyaima Wangu Borayan bi Zilla Parishad member M Brojen kumbi Kendra ading a intending candidate ken khat le social workers te apango ahi zihun amat nazik u Assistant Secretary KH Bipinin again na achun Z Paul P hi kumsang ni le somle ko apat hungki phudok ahi Paul P hi abik taka puwari le sondan ala umte le kumbi puwari hi mi pi te het sakdi ti hi analin peno ahi dan angai to hi Z Paul P hung din do apatin le khabutam tak ala kithin sotai gam khatin agam sukla theina ding zik tu ten mopok na lin tak alalaw hi kumbi ading abikin kumbi te pau achoma kicheina nek le chak achoma hi ziki gente hi new khat himale event bit o i bolzom zel theina ding o zik a
koi thei na ding a ki phu pol pi a hi kum zabi ela chi ta culture le puwari le chondan ala sate bolzom a hi thei na din ileng un pangkhom hi tiu in tin again hi moirang ei ule kipan pito a mi pi te adinga na sema mi pi te doidan sukbutin chu democracy gam khat hi na dol a sepding dol pen chu hi ruling party le opposition party ti som lo in sarkal khat noi a I hiu ti he in a sarkal sim tu te noi a I hiu ti he in igam khan to na ding in panla khom hitiu in mi pi taking in MLA Moirang P Sarat Chandra in mi pi taking in again hi Moirang Municipal Council Ward number 10 Khoiru Makha Leikai Angom Leirakte Leisim Nading Entha Achina in Hemam Jayanta in a akimukhom na u again ahi MLA pu in again zomna achun mi pi te doidan chu sukpitin hiding ahi tin again ahi khanto na ding ngai to na ahin tu hun ahin nang u ke u ti hi a loading ahi tin MLA pu chun again hi gam khanto na ding a BJP government in ma ai lak pi na ahin pangkhom chi hitiu party niaw cha ho hi Besak hitiu in pakhat in pangkhom hitiu State Blood Cell National Health Mission le Kamjong Students Union githo in ni khata ding Voluntary Blood Donation Awareness Campaign khat Kamjong Community Health Center Conference Hall a kimang Thisan peak a apoi modan le thisan to kisai a na thu a ki holim na achun KKL President Thongamchan Shimrei NHM Manipur State Monitoring Consultant AK Karnabir in Dias member in Apanghi. Association for Voluntary Blood Donor Manipur Thobal Branch Secretary Nabakumar TC Chule Network for Economic Welfare Service Secretary KH Nilachandra Resource Person he into again he. Khovel pumpi na to COVID-19 na akipat ki ven bit na dinga mimalin ibol thei thilte ho ngai khok thaka bol chi dingin Vahui TV lama kipatin ikichilo ahi zite chu ahi le face mask bol jing ding khat le khat fi gu ki ka ding mai mit khut sop thing jing ding chu le COVID dam doi vaccine ki kap thei zo se ki ka pa na akipat dam le bit takin chi go hitiu avela athupite Civil Services Examination kumsang nila somni result ki gendok na achun Manipur apat mi pagupang Chief Minister N. Birening kipak pina thugen. KMC lam kim a September tarik somle thumni truck a meithal kikap le driver loot ball a ginmo a umtele KNF Kader Pali Kampopi Police in man. PLA ki phudok kum somli le thum tin na to kiton a mongkhang lambi le okram chuthe ka ala ki koi bomb ni police bomb disposal squad ten la dokin khatchu boina umlo in diffuse ball in khatchu awaching ke rawin apo kek sakwi Tuni ading Vahui TV Vaiphei News Zan jo hitai and tu tezo selabon on mangpha